Ca'aghi selamat Natal, bhuto iki. Bhuto ta' bhuto? Kèra mon ta' ngoca' selamat Natal, ghi' tabu', yâ. Lah, orèng sè è lowar ma' paksa sè ngoca' selamat Natal, pola ghi' cèthak mon ta' ngoca' selamat Natal. Dhâddhi, sebetulnya tidak perlu berbincang berpanjang jauh. Ta' perlu atanya hukum selamat Natal. اللهم صل على محمد. Ghi' semangat, èngghi? Sampè' kol bârâmpa? Sampè' kol bârâmpa? Kol 2. Yâ, sènga'. Yâ, kol 2 la. Ngèrèng rang-sareng ghâllu nganyarè iman ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai kalabân sèttong hadits. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbuwâghi dâ' para sahabat, "يا أيها الناس جددوا إيمانكم." قالوا: "كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟" "قولوا لا إله إلا الله." Artèna, Ghustè Kanjeng Nabi mator makon dâ' sahabat, "Hè para sahabat, anyarè imanna abâ' kabbhi." Maka sahabat mator, "Kadhi ponapa nganyarè iman ka'dinto, ya Rasulullah?" Ghustè Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Ngoca'a abâ'na la ilaha illallah." Rang-sareng èngghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran salaèn Allah. Nabi Muhammad utusan Allah. Tadâ' sembhâ'ân salaèn Allah. Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. Korang kompak. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. Sakalèan aghi. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقهنا في الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Ashabal fadilah, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para tokoh masyarakat, sadhâjâ panitia panyalenggara acara è malem arè mangkèn, langkong-langkong Al-Mukarram Al-Ustadz Irsyad sakaluwarga. Ngèrèng nyo'onnaghi ka Ghustè Allah mandhâr Ustadz Irsyad lanjhâng omor. Amin. Karna ka'dinto acara jasan beliau. Beliau sè apokpak ka bârâ' ka tèmor, setiap taon, setiap momen-momen Islam, beliau abâdâ'aghi acara è ka'dinto. Alhamdulillah. Padahal bânnè asli Naguwan ka'dissa'. Jhâ' sakèng rèng Naguwan ta' kèra semangat. Tao engko' ka rèng Naguwan. Tapè, masya Allah, mandhâr èparèngana istiqamah. Amin. Allahumma amin. Al-Mukarram Ad-Da'i Ilallah Al-Akh Kiai Muntaqa. Mala orèngnga. Bâdâ. Masya Allah. Beliau ka'dinto luar biasa. Dâpa' man-ka'dimman, sap-nyasap, tatapè semata-mata untuk ngajhâk orèng dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng nyo'onnaghi dâ' Ghustè Allah mandhâr parèngana istiqamah. Amin. Para rabu, para pamiyarsa sè abdhina amolja'aghi, istiqamah ka'dinto palèng berrâ'ân kalakowan. Sampè'-sampè' para ulama serrèng adhâbuwaghi, "Al-istiqamatu 'ala tha'ah khairun min alfi karamah." Sè artèèpon, ghân abâ'na èparèngè jhekjhek ata'at ka Ghustè Allah, jârèya ampon lebbi istimewa daripada èberri' 1000 kakeramadan. Kalabân artè, istiqamah ka'dinto kalakowan berrâ'. Saèngghâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an sè ampon èmaos ghellâ' adhâbuwaghi, faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sè artèèpon, saongghuna orèng-orèng sè ngoca'aghi bahwa Pangèran dhân kaulâ sadhâjâ èngghi ka'dinto Allah. Ulang polè. Pangèran dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èngghi ka'dinto Allah. Cokop, tarètan. Cokop. Ghân ngoca'aghi Pangèran dhân kaulâ bân panjhennengngan Allah, ka'dinto ampon kabanggaan sè luar biyasa. Nyèttongngaghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngabulâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto aropa'aghi kabanggaan dhân kaulâ bân para ajunan sabâgâi orèng mukmin. È dhâlem ayat ghellâ' Ghustè Allah Ta'ala adhâbuwaghi, "Tsumma istaqamu." Maka karè-karè orèng ghellâ' sè ngoca'aghi Rabbunallah istiqamah è dhâlem atoro' parèntana Ghustè Allah. Ponapa bâlessanna dhâri Ghustè Allah Ta'ala? Sè partama, Ghustè Allah Ta'ala ajamin orèng sè istiqamah kalabân husnul khatimah, artèn matè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Terro ta' terro matèya bhâghus? Makè marèn matè ta' arapa? Ongghuwân. Sènga' matè kaadâ' marèn. Yâ, ghellâ' dhâbuna kèyaè. Dhu apa lanjhâng omor mon ta' ato'at ka Ghustè Allah? Lanjhâng omor ta' ato'at ka Ghustè Allah ka'dinto malapetaka, tarètan. Bâlâ. Tatapè panjhennengngan sanajjhân omorra ta' lanjhâng, kèng istiqamah ato'at ka Ghustè Allah, lebbiyân bân èparèngè dhunnya bân saèssèna. Kèng mandhâr lanjhâng omor. Kecuali sè tobuk odi' ngèrèng kasokan, mangkat kaadâ' ta' arapa. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, saamponna orèng ka'dinto istiqamah è dhâlem ato'at ka Ghustè Allah, Ghustè Allah Ta'ala menjamin bhâkal èpamatè kalabân bhâghus, tandhâna bahwa orèng ka'dinto matè kalabân bhâghus, "Tatanazzalu 'alaihimul malaikah," bhâkal toron attas orèng-orèng ghellâ' ponapa pan-bârâmpan malaèkat abhâkta kabhâr bhunga bahwa sè partama, "Alla takhafu," jangan pernah takut, "wa la tahzanu," dan jangan pernah khawatir, "wa absyiru bil jannah," bân gembiralah kalian kalabân ollè sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Èjamin jhâ' tako' kalabân parkara sè bhâkal dâteng, èpakon jhâ' kobâtèr, èjamin jhâ' tako' kalabân parkara sè ampon talèbât, èparèngè jhâ' kobâtèr kalabân parkara sè bhâkal dâteng, bân èjamin dhâddhi orèng sowarghâ, ka'dinto nè'mat sè sanget agung, mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan maso'a sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, namong saka'dinto akadhi pamator sè ghellâ' istiqomah ka'dinto kalakowan dhâggi' marèna. Berrâ'. Saèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan onto' istiqomah è dhâlem ata'at ka Ghustè Allah, kodhu ngemmès ka Ghustè Allah Ta'ala. Allahummarzuqni husnal istiqamah wa munna alayya bi husnil khatimah. Nyo'on ka Ghustè Allah, nyo'ona parèng, Ghustè, istiqomah è dhâlem kalakowan bhâghus, bân nyo'ona parèng matè kalabân kabâdâ'ân bhâghus. Amin, Allahumma amin. Nah, tamaso' carana dân kaulâ bân panjhennengngan istiqomah, èngghi ka'dinto abâdâ'âghi papangghiyân akadhi malem arè mangkèn. Alhamdulillah. Apa-napa para rabu? Karna tamaso' dhâri pemicu orèng istiqomah otabâ ta' istiqomah ka'dinto, tamaso'an èngghi ka'dinto lingkungan sè bhâghus otabâ lingkungan sè ta' bhâghus. Kalabân ma'unah bân taufik Ghustè Allah, dân kaulâ bân panjhennengngan èpaodi' è dhâlem lingkungan sè bhâghus, èpaodi' è dhâlem lingkungan orèng-orèng saè, orèng-orèng tako' ka Ghustè Allah, bân orèng-orèng lebur ka alam akhèrat, saèngghâ sampè' malem taon bhâru. Samangkèn ca'an malem taon bhâru, ta' èngghi? Apa malem taon bhâru rè kana'? Ta' onèng. Malam tahun baru èsingkat mapan turu. Mapan turu. Artèna apa mapan turu? Tèdung panyaman, jhâ' ajhâlânan, jhâ' kalowaran. Apa-napa para rabu? Karna dân kaulâ èmot dâ' dhâbuna almarhum Al-Habib Mundir. Beliau sè adhâbuwâghi bahwa malem taon bhâru ka'dinto malem-malem sè palèng rajâ dhusa ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mangkèn ka'dinto malem palèng rajâ dhusa. Kèng è nagghuwân ternyata malem mangkèn malem sè palèng bânnya' ghânjhârânna. Ma' bisa bânnya' ghânjhârânna è ka'dinto? Polana è lowar ka'dissa' bânnya' orèng loppa ka Ghustè Allah, loppa ka alam akhèrat, ternyata è ka'dinto orèng nagghuwân enga' ka Ghustè Allah bân enga' ka alam akhèrat. Alhamdulillah. Berarti malem taon bhâru è ka'andi' orèng nagghuwân tettep malem ghânjhârân bân malem ata'at ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, Adhâbu tentang istiqamah. Sè ka'dimma istiqamah ka'dinto palèng berrâ'ân kalakowan. Saèngghâ sa'at mangkèn ka'dinto bânnya' orèng nyalèndhâ dâri jhâlân Ghustè Allah. Nyalèndhâ dâri prinsip-prinsip aghâmana Ghustè Allah, saèngghâ tamaso' dâri panyimpangan orèng-orèng ka'dinto, parkara sè ta' patot èkalako, èkalako, sè samastèna èkalako ta' èkalako, tarètan. Jhubâ' ta' jhubâ' kadhi ka'dinto? Rogi ta' rogi? È lowar ka'dissa' bânnya' orèng membicarakan tentang toleransi, betul? È ka'dimma sè ngoca'aghi toleransi? Iyâ bânnya' makè. Bânnya', tamaso' du malemma sè dâteng ka Madhurâ ka'dissa', ta' tao sapa nyamana. Iyâ, ta' tao, sè penting la bâdâ. Abhânta tentang toleransi. Tapè mereka ka'dinto tidak ngerti seperti apa bentuk toleransi kita. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, sebelum naghârâ ka'dinto menjunjung tinggi prinsip toleransi, umat Islam ampon diajarkan tentang toleransi. Pasèra sè ngajhârin? Èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korang apa? Apa sè èkaparlo toleransi? Bhâghus kabâlâ, justru dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè megga'an bhâlâ, sanajjân bhâlâna ka'dinto orèng kafir, tarètan. Sayyidah Asma, pottrana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mator ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, a asilu ummi, ponapa dân kaulâ ghi' nyambhungnga ka embu' dân kaulâ?" "Wa hiya kafirah." Embu' dân kaulâ kafir, ya Rabb, ya Rasulullah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Siliha ya Asma, siliha." Sambhung ummina bâ'na, sambhung. Jhâ' sampè' abâ'na megghâ' bhâlâ. Polana ummina bâ'na jârèya ta' maso' ka Islam, tettep wajib sambhung. Kan jârèya toleransi, ya kan? Kan jârèya toleransi, kan? Apa korang toleransi sè èajhârraghi Ghustè Kanjeng Nabi? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto andi' tatangghâ Yahudi, tarètan. Bâ'na andi' tatangghâ Yahudi, ya. Jhâ' dinna' alhamdulillah Islam kabbhi. Islam kabbhi ta' Islam kabbhi? Mala bâdâ sè Konghucu dinna'. Buddha bâdâ, Yahudi bâdâ, Nasrani bâdâ. Tadâ' kèng bânnya' nyonto orèng Yahudi bhândhing Nasrani. Èngghi. Ghustè Kanjeng Nabi andi' tatangghâ Yahudi, tarètan. Sèttong bâkto orèng ka'dinto sè tatangghâ Yahudi, andi' ana' sakè'. Sakè' sampè' para' matèya. Ghustè Kanjeng Nabi sè rabu kaadâ' nyandhâ' ka orèng Yahudi ka'dinto. Masya Allah, ngajhârraghi toleransi. Ma'lè bâ'na tao, ya umat Muhammad, bahwa umat Islam sejak dahulu kala ampon diajarkan tentang toleransi dan menjunjung tinggi toleransi. Tatangghâ Islam, tatangghâ Islam wajib sambhung. Tatangghâ kafir wajib sambhung. Sampè' dân kaulâ sempat acarèta ghi' sabbhânna bahwa sala sèttong ulama asmana Malik ibn Dinar. Sè ka'dimma Malik ibn Dinar ka'dinto andi' tatangghâ Yahudi. Tatangghâna ka'dinto sèyang malem nyakè'è ka Malik bin Dinar. Dâ' remma carana nyakè'èna? Jhiddhingnga ka'dissa', jhiddhingnga dinna' rèya. Sellokanna èkèrèmmaghi ka tanè'na Malik bin Dinar. Bi' orèng Yahudi ka'dinto èdântos, engko' kèng terro adântosa. Enga' sapa akhlakka Malik ibn Dinar. Kèng dhemmi Allah, mon sampè' Malik ibn Dinar ta' males kajhubâ'ân ka sèngko', berarti rèya ongghu-ongghu ommaddhâ Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng Yahudi ngoca' saka'dinto, "Mon kèng ta' males Malik ibn Dinar, berarti kèng ongghu-ongghu ommat Muhammad." Èdântos sabulân ta' akomentar Malik ibn Dinar. Padahal pacarrèna maso' ka tanè'na. Bânnè ghun maso' ka tanè'na, maso' ka romana Malik ibn Dinar. Bayangkan panjhennengngan sabbhân arè kodhu narèma pacarrèna orèng tatangghâna. Padâ remma mon bâdâ tatangghâ korang ajhâr nga' rèya. Iyâ, kettè' nè' sakonè' rowa. Malè ta' katomanan. Kèng ternyata Malik ibn Dinar ta' berbuat apa-apa. Èdântos samènggu. Ella jhâ' ondur, dâmma rèya? Hah? Ojhân. Yâ dinah makè ojhân, jhâ' ta' kèra masakè' rèya. Èterrossaghi nèka. Malik ibn Dinar èdântos bi' tatangghâna. Samènggu ta' males. 2 mènggu ta' males. Sabulân ta' males. 2 bulân ta' males. Èdântos sataon ta' males. 2 taon ta' males, tarètan. Artèna sampè' bertahun-tahun Malik ibn Dinar ta' males kacobâ'ânna tatangghâna. Sampè' 25 taon. Bârâmpa taon? 25 taon. Yâ, mon 25 taon rèng nagguwân ondur kabbhi. Wah, tadâ' marèn sè ngajhi arè marèn. Ngajhiyân, ten? Yâ, jhâ' ondur mon ngajhiyâ, mayu. Bâghenna rèya. Rè ma' kaèn bâjâna tèdung rè, kèng soro dâna' rè. Terrossaghi nèka. Akhèr saamponna ollè 25 taon para rabu, Yâ la terrossaghi dâ' iyâ, marè èdântos dhing la marè. Dâ' remma rè, Irsyad, ma' kaoma nga' rèya bâ'na, Irsyad. Lola ongghu orèng binè' nagguwân. Sènga' sè ondur kaadâ' èdu'aaghi mantarèma du'a bi' lakèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ngajhi ghi? Akhèrra Malik bin Dinar saampon 25 taon ta' males, tarètan. Èdâtengngè bi' Yahudi ka'dinto. "Ya Malik bin Dinar, sèngko' rè tatangghâna bâ'na Yahudi. Sèngko' sabbhân arè nyakè'è bâ'na. Ko' bisa bâ'na bertahan, ta' pernah males jhubâ' ka sèngko'? Sementara sèngko' adântos reaksi jhubâ'na bâ'na, ya Malik." Dhâbuna Sayyidina Malik bin Dinar, "Engko' ta' males ka jhubâ'na bâ'na, polana tang Nabbhi Muhammad ngajhârin untuk salalu bhâghus ka tatangghâ, sanajjhân tatangghâna orèng kafir." Masya Allah, saè ta' saè? Artèna jhâ' sakèng nagguwân bâdâ orèng akadhi Malik bin Dinar, aman ta' aman? Bâdâ sapèda èlang, ajâm èlang bâdâ? Tadâ'. È dinna' bânnya' ajâm èlang. Ah, jhubâ' rèng dinna' rèya. Tao la engko' jhâ' rèng nagguwân bâ' jhubâ'. Atobât èghi? Mompong taon baru samangkèn ca'na Ustad Irsyad. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra ponapa? Yahudi ka'dinto saamponna nèngalè akhlak moljâna Malik ibn Dinar, langsung, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Maso' Islam karena akhlak seorang Malik ibn Dinar sè mentauladani akhlak Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto toleransi para rabu. Toleransi èngghi ka'dinto. Saèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan tidak perlu diajarkan toleransi yang kotor kadhi samangkèn ka'dinto. Ponapa toleransi yang kotor sa'at mangkèn? Dhân kaulâ bân panjhennengngan èpakon ngoca'aghi selamat Natal. Dhu apa? Jhâ' rèng engko' rè ta' bhuto. Rèng engko' ta' bhuto. Bân ternyata orèng-orèng Cèna bân rèng Kristen ta' bhuto kèya untuk èkoca'è selamat Natal. Kenapa ternyata dhân kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan dhân kaulâ bân panjhennengngan, kalakowan sè samastèna èkalako ta' èkalako, sè ta' parlo èkalako, èkalako. Ngoca'aghi selamat Natal, bhuto èghi. Bhuto ta' bhuto? Kèra mon ta' ngoca' selamat Natal, ghi' tabu', yâ. Lah, orèng sè è lowar ma' paksa sè ngoca' selamat Natal, pola ghi' cèthak mon ta' ngoca' selamat Natal. Dhâddhi, sebetulnya tidak perlu berbincang berpanjang jauh. Ta' parlo atanya hokomma selamat Natal. Saèngghâ dân kaulâ prihatin para rabu. Bân taon orèng abahas tentang Selamat Natal. Dân kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam disibukkan kalabân abahas tentang hokomma ngoca' Selamat Natal. Sementara ketika dân kaulâ bân panjhennengngan atellas amolod, bâ' sibuk orèng kafir è lowar ka'dissa'. Sibuk èngghi ta' sibuk. Ta' pot-marèpodhâ bân molodna dân kaulâ bân panjhennengngan, ta' pot-marèpodhâ bân tellasna dân kaulâ bân panjhennengngan, mereka tidak ikut campur. Kenapa dân kaulâ bân panjhennengngan malah sibuk? Bân taon kodhu abahas masalah Selamat Natal. Kenapa? Separah itukah penyakit kita umat Islam, sehingga kita malah disibukkan oleh orang-orang non-muslim? Mangkana dân kaulâ ta' abahas sapangarana. Kèng ta' nemmo sè èbahas rowa, yâ la bahas kèya. Ta' parlo para rabu. Saèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan sabbhân taon tidak disibukkan kalabân masalah Selamat Natal. Sè bhidhâ'â ulama pon ka'dissa' bhidhâ, bâdâ sè molja'aghi, bâdâ sè ta' molja'aghi, bâdâ sè ngafèrraghi. Masya Allah. Apa tidak ada kelakuan yang lebih bermanfaat untuk dilakukan? Kenapa? Kenapa kita malah membahas Selamat Natal, bukan mengajak orang-orang non-muslim untuk masuk ke agama Islam? Mabânnya' ommat Habibuna Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Salah kita ta' bisa ngajhâk orèng kafir maso' ka Islam, malah kita disibukkan kalabân ngoca'aghin Selamat Natal, otabâ abahasa tentang hokomma Selamat Natal. Dhâddhi ngèrèng para rabu. Enga' ka dhâbuna hadits Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ saponapa hadits sè menjadikan dân kaulâ bân panjhennengngan memiliki karakter yang baik. Sè partama, saamponna bâdâ sèttong sahabat mator, "Ya Rasulullah, ausini." Faqal, "Allimni kalimatin lam as'al anhunna ahada." Dân kaulâ terro nyo'ona sen-pessenna ajunan, ya Rasulullah, ta' terro ngèdinga dhâri orèng laèn. Ta' terro. Dân kaulâ dhâri ajunan Rasulullah ka dân kaulâ. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Qul amantu billah, tsumma istaqim." Ngoca'a bâ'na, "Sèngko' iman ka Allah, tettep istiqomah è dhâlem ata'at ka Allah." Jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Kalakowan sè ampon ta' loros kalabân prinsipa Allah, ta' osa kalako. Apa Selamat Natal jârèya jhâ' engko' ta' bhuto ka gereja? Kenapa? Sampè' orèng-orèng mangkèn bâri' sè bâdâ Natal ka'dissa'. Mon tellasan sibuk bân masalah corona. Orèng ta' ollè modik, lerres ponapa bhunten? Sè bâdâ è Jakarta terro molèya ta' ollè molè. Enca'an tako' corona. Hèranna, tarètan, hèranna corona molaè samangkèn ampon èpangghi jhâ' kalowara polè bulân apa. Ampon èpangghi. Bulân Februari otabâ bulân awal April kalowar corona. Dhing tèngghu ternyata teppa' tellasan. Dhâddhi bilâ tellasan coronan kalowar. Kèng mon Natal coronan maso' ka bâbân buri. Korang ajhâr ongghu corona. La orèng bâri' kan saka'dinto. Yang enca'an menteri, ta' tao menteri apa. Menteri pè-sapèyan ngara. Mon neng-enneng ngoca' tellasan ta' ollè modik. La tapè abâ'na dhibi' maso' ka gereja, kan bâdâ campur è gereja. Jangan-jangan coronan bâdâ dissa'. Pola ngètek è bâbân salibbhâ pola corona. Maso' ka gereja, kerumunan è gereja. Ma' tadâ' rèng abhânta corona. Oh, ghâghâ' mon ka padâ Islamma. Mon padâ Islamma ghâghâ'. Bâdâ nga' ghellâ' malemma. Bâdâ Habib èdâtengngè orèng, règhi, mèreng ta' mèreng? Ngèdhing ta' ngèdhing? Kerras mon ka padâ pribumina. Dianggap musuh kita bi' orèng-orèng ka'dissa'. Sementara ka orèng-orèng sè è Papua, mereka ta' bângal. Heran. Terus yang musuh kita itu siapa? Yang teman kita itu siapa? Kenapa kita dianggap musuh oleh mereka? Sementara yang musuh tidak dianggap musuh. Tabâlik ta' tabâlik? Tabâlik. Dhâddhi mon kita abhânta sakonè', bâdâ pasalla. Mon mereka mengangkat senjata, tadâ' pasalla, tarètan. Saka'dinto naghârâ dân kaulâ bân panjhennengngan sa'at mangkèn. Burdhu' ta' burdhu'? Rosak ta' rosak? Èngghi, mangkana ngèrèng. Bânnya' pojhi ka Ghustè Allah, mandhâr 2024 ka'dinto andi' presiden soleh. Amin, Allahumma. Presiden sè tako' ka Ghustè Allah, presiden sè andi' tanggung jawab. Amin, Allahumma. Abâi, arè kabbhi kèbâ dâri pilpres nèka. Èngghi. Dhâddhi ngèrèng, abâli ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa pon sè terjadi ka dân kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto sadhâjâ karna kalakowan jhubâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana jhâ' heran, ri'-bâri'na majhâng è Semeru, leddhu' Semeru. Ta' èngghi? Terro dinna' èkennèng Semeru, yâ, kana'? Ta' terro? Tako'. Kemma tako' bân ka Allah. Mayu tako'an ka Allah apa ka Semeru? Ma'siyat mon tako'an ka Allah. Mayu jawab pagenna rèya. Ngoca' tako'an ka Allah, kèng è pasar rammè bân arè. Sè arasanan orèng, sè aghâdhâng orèng, sè ghendhâk ka orèng. È dimma sè ngoca' tako' ka Allah? Ta' jârèya sè manggil bencana bân Semeru, tarètan. Abânggi ghellâ' dân kaulâ mangghi è video. Tersebar bâdâ sèttong roma yang tidak dimasuk, ta' tertimpa sedikit pun lahar ka'dinto è majhâ. Kok bisa? Padahal lèbât è pèngghirra, lèbât è adâ'ân, lèbât è budina. La romana orèng ka'dinto ta' èghennèng. Tanè'na bersè, bânnè ghun tanè'na, mano' è korongnga ta' arassa kapanasan, jhuko' è kolamma ta' arassa kapanasan. Biyasa aja. Kok bisa? Padahal roma sakitarra è kanan è kacèr tertimbun sadhâjâ. La romana orèng ka'dinto ka tanè'na ta' maso', ponapa polè ka romana? Ma' bisa? Berarti dhusana sè è pèngghirra rajâ, ta' atobât ka Ghustè Allah, sementara orèng sè salamet romana ka'dinto orèng tako' ka Ghustè Allah. Maka ngèrèng para rabu. Ponapa pon sè terjadi ka dân kaulâ bân panjhennengngan, èngghi, ka'dinto sadhâjâ dâri kalakowan jhubâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Tamaso' pamimpin-pamimpin sè ta' beccus ka'dinto, ka'dinto dâri kalakowan jhubâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. "Kama tuwalluna yuwalla alaikum." Akantha abâ'na sè andi' kalakowan kadhi ka'dinto, pamimpin dân kaulâ bân panjhennengngan jhughân andi' kalakowan saka'dinto. Maka ngèrèng abâli dâ' ka prinsip sè ghellâ', bahwa istiqomah è dâlem ata'at ka Ghustè Allah merupakan kewajiban kita bersama, karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Qul amantu billah, tsumma istaqim." Ngoca'a bâ'na sèngko' iman ka Allah, istiqomah marèna jârèya. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Apa sè èparènta Allah ngèrèng lakonè, apa sè èlarang Allah ngèrèng jhâ' lakonè. Mon tadâ' larangan, Kèyaè, bâi kalakowa ompamana. Masya Allah. Ghustè Kanjeng Nabi itu mengajarkan segalanya, para rabu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, ompamana bâdâ orèng sè ta' empan ngoca' salamet Natal. Padahal tahu dalam dirinya bahwa selamat Natal ka'dinto bisa saja membahayakan imanna. Ghi' atanya hokom ka bârâ' ka tèmor. Apa ta' cokop dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk." Tinggalkan apa yang membuat kalian ragu dan lakukan apa pun yang tidak menjadi keraguan bagi kalian. Apa pun yang tidak diragukan, ngèrèng kalako. Kalakowan sè menjadi menimbulkan keraguan, jhâ' ghi' kalako, tarètan. Ta' ka'dinto prinsip dâri prinsip Ghustè Kanjeng Nabi. Ghellâ', "Qul amantu billah tsumma istaqim. Da' ma yuribuk ila ma la yaribuk. Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Mon bâ'na kèng ta' andi' todus, la alakowa panca'an, kalakowan apa bhâi. Èngghi. Dhâddhi, ponapa kesimpulannya? Dân kaulâ bân panjhennengngan èpakon abâli ka jhâlânna Ghustè Allah, èpakon abâli ka jhâlânna Kanjeng Nabi Muhammad, mentauladani akhlak Ghustè Kanjeng Nabi, maka pasti dân kaulâ bân panjhennengngan èparèngè salamet bi' Allah. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, ta' parlo dân kaulâ bân panjhennengngan bu'-masèbu' noro' bunte' taon bhâru. Untuk apa? Untuk apa? Kènga'è para rabu. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto prinsip, termasuk dâri prinsip Ghustè Kanjeng Nabi, "Khalifu ahlal kitab." Saka'dinto. Berbedalah kalian dengan ahlul kitab. Apapun itu, berbedalah dengan ahlul kitab. Bâdâ sahabat, "Ya Rasulullah, inna ahlal kitab yatasarwalun wa la yattazirun." "Ya Rasulullah, dân kaulâ mèreng, ya Rasulullah, orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani, acalana'an ta' asarongan, ya Rasulullah." Acalana'an dâlem, maksodda enga' calana kulot ka'dissa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tasarwalu wattaziru wa khalifu ahlal kitab." Abâ'na tang ommat ngangghuy calana oke, ngangghuy sarong oke, yang penting berbedalah dengan ahlul kitab. Masya Allah. Mukhalafat ahlul kitab ka'dinto prinsip Ghustè Kanjeng Nabi, para rabu. Sahabat mator, "Ya Rasulullah, ahlul kitab ka'dinto obu'un, jânggu'un, bun pèngghir ka'dinto èles-pèles." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khalifu ahlal kitab." Apapun, tetep jhâ' sampè' mapadâ bân ahlul kitab. Kenapa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi mengajarkan kita aziz biddin. Kodhu bangga kalabân aghâma Islam, kodhu bangga kalabân sonnadda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon, tarètan, ta' osa bu'-masèbu', ini kelahiran Nabi Isa. Bâdâ orèng jârèya, na. Ini kelahiran Nabi Isa. Iyâ, tao, arapa kelahiran Nabi Isa? Arapa kakè? Arapa mangkèn? Dhuli noro' Nabi Isa, mangkèn terro noro' Nabi Isa. Ta' cokop, yâ, kelahiran Nabi Muhammad. Bâ'na sè la ta' bangga kalabân Nabi Muhammad, but-sebbhutan Nabi Isa. Pola kèng bâ'na atèna ta' iman ka Nabi Muhammad. Padahal panjhennengngan onèng, lambâ' Sayyidina Umar ka'dinto mokka' kètab Taurat, tarètan. Sayyidina Umar ka'dinto ollè kètab Taurat, èbukka' saka'dinto, èmaos, èpadâ'âghi bân Al-Qur'an, dipadukan ponapa pakonna Nabiyullah Musa è dâlem Taurat bân pakonna Allah è dâlem Al-Qur'an. Èpaduwâghi. Ghustè Kanjeng Nabi nèngalè, "Ma hadza ya Umar? Apa jârèya ya Umar?" Dhâbuna Sayyidina Umar, "Innahu Taurah ya Rasul." Ka'dinto kètab Taurat ya Rasulullah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Alam yughnikallah bil Qur'an?" Apa bâ'na ta' cokop kalabân Al-Qur'an ya Umar? Apa bâ'na ghi' harus mapadukan antara Qur'an bân Taurat? Apa ta' cokop kalabân Al-Qur'an? Arapa kita, kenapa kita kok kepo? Nèko kètab Injil, nèko kètab Taurat, ta' cokop èngghi Al-Qur'an. Arapa bâ'na la hafal Al-Qur'an sampè' marè mengkaji Al-Qur'an, saèngghâ bâ'na kodhu ngallè ka Taurat? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Fa wallahi, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i." Demi Allah, ya Umar, ponapa polè karo kèng Taurat? Musa bin Imran sè andi' Taurat, odi' satèya, ta' andi' jhâlân polè kacuali kodhu iman ka sèngko' sebagai Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna ponapa? Ponapa didi'na Ghustè Kanjeng Nabi? Mon kèng ghâ' mabângghâ'â kalabân Nabbhi, sèngko' Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Artèna bângghâ kalabân sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, bângghâ kalabân tang aghâma, bângghâ kalabân Al-Qur'an. Jhâ' ghâ' mabângghâ kalabân kètabbhâ nabbhi laèn, sementara panjhennengngan Qur'an ghi' ta' bisa membanggakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi ngèrèng abâli ka prinsip Ghustè Kanjeng Nabi. Cokop. Ta' osa mè-rammè polè. Taon baru, taon dâteng jhâ' ghi' mè-rammè polè. La shalawat saka'dinto. Apol-kompol, ngajhi, amolod, saè ta' saè? La jhâ' ghi' nya'-bânnya' bânta, tarètan. Masya Allah. Alhamdulillah, samangkèn manabi Madhurâ aman, tarètan. Aman, aman ta' aman? Aman. Kor kèyaèna tetep istiqomah. Mon kèyaèna ta' istiqomah, makè Madhurâna ancor kèya di-budi. Du'aaghi mandhâr istiqomah, ta' èngghi? Ponapa barakan para kèyaè sè istiqomah? Alhamdulillah, Mekkasân ta' rammè malem taon baru. Makè ta' parcajâ, tèngghu satèya ka Mekkasân. Ta' kèra, haram ta' kèra rammè. Abânnya' ta' kèra rammè ongghuwân, ta' parcajâ engko'. Kan bilâ ta' parcajâ. Ta' rammè. Insyaallah ta' kèra rammè, bân ta' kèra rammè. Èngghi. Ponapa ka'dinto? Alhamdulillah, jasana para ulama sè istiqomah. Amin. Allahumma amin. Ta' parlo. Taon baru ta' parlo. Kenapa ta' parlo? Kita umat Islam andi' nabbhi bân andi' taon dhibi'. Bâdâ apa ma' bu'-masèbu' bân taon rèng laèn? Ah, bâdâ apa? Masalah buat lo. Oh, ta' ghenna rèng dinna', bhâjjhing ko'. Bâdâ napa? Selamat Natal. Sèngko' rè andi' nabbhi. Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah." Bâ'ân rèya abhânta Nabbhi Mosa, Nabbhi Isa, kelahirannya membawa keberkahan. Iya, memang betul. Karena tidak satu nabi dilahirkan kecuali pasti abhâkta keberkatan. Membawa rahmat, membawa aghâmana Allah. Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah." Sèngko' kopalana ana' potona Adam. Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yaumal qiyamah. Adam bân ana' potona sadhâjâ bâdâ è bâbâna tang bendera, ko'. Masya Allah. Korang apa? Nabbhi Muhammad, Nabbhi dân kaulâ bân panjhennengngan, sè bhâkal nekko' benderana para nabbhi, bân tidak ada nabi pun, satu pun yang bisa ngungguli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ngèrèng abâli dâ' ka manhajja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sèttong bâkto Sayyidina Umar ibn Al-Khattab, saampon beliau dhâddhi pamimpin, beliau saampon dâpa' ka Syam untuk nèngalè hasèlla ommat Islam sè nyebbhârraghi aghâma Islam è Syam. Ternyata saampon beliau dâpa' ka Syam, salala naè' himar, èghi', bânnè naè' jhârân. Mon naè' jhârân kan alamatta pendekar, alamatta orèng bângal. Sayyidina Umar bânnè naè' jhârân, naè' himar. Artèna mèlè tompa'an sè palèng ta' dibanggakan bi' orèng. Salala naè' himar, maso'a ka Syam ka'dinto, toron beliau dâri himarra, ètonton himarra, sapatona sè èpadân ka'dinto èsabâ' è bâbâna kalèncebbhânna. Masya Allah, ma' bâdâ kèyaè nga' rèya. Salala tompa'anna ta' ètompa', ètonton, sakèng sepèda motoran, sepèdana ètonton, sandal ghi' èsabâ' è dinna'. Artèna mon bâdâ kèyaè kadhi ka'dinto è dinna' è padâ remma. Bâlâkbâk rèya. Bânnè ma' kaè rèya. Tapè Sayyidina Umar saka'dinto. Salara sopna ka'dinto abel-tembel, sapatona ghi' èsabâ' è bâbâna kalèncebbhânna. Ghi' tompa'na ètonton maso' ka Syam. Sahabat mator, "Ya Amiral Mukminin, hadza? Ponapa ka'dinto?" "Al-an talqakal junud." Ajunan samangkèn parappa'na apanggiyâ bân pasukanna ajunan. Harusnya wibawa. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Nahnu qaumun a'azzanallah bil Islam." Kita rè kaom, kita rèya bi' Allah èpamolja kalabân Islam. Bânnè kalabân rèya, bânnè kalabân rèya. Bânnè kalabân tang himar, bânnè kalabân kalambhi, bânnè kalabân sapatona engko' rèya. Bânnè. Tapè kalabân Islam. Tèngalè, karena Sayyidina Umar è dâlem atèna Islam yang menjadikan ka'dinto sadhâjâ hasèl, maka Sayyidina Umar sanggup mengkalahkan Rom, makala Kaisar, makala Kisra, menjatuhkan sadhâjâ daulah-daulah orèng kafir sadhâjâ è zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kenapa? Karena di dalam atèna beliau tidak ada yang menjadikan kita mulia kecuali Islam. Alhamdulillah. "Famata ibtaghainal izzata bi ghairi Islam, adzallanallah." Ka'dinto pas kadhân kaulâ bân panjhennengngan. Ketika kalian mencari kamolja'an kalabân salain Islam, maka pastè panjhennengngan sadhâjâ èpaèna bi' Ghustè Allah. Kalabân apa? Politik. Kalabân apa? Demokrasi. Ghendhâk kabbhi jârèya. Ta' kèra matèngghi nyamana Islam, tarètan. Islam ka'dinto bisa jaya, Kisra bân Kaisar bisa ghâgghâr sadhâjâ, karena dalam atèna Sayyidina Umar, tidak ada yang menjadikan kita mulia kecuali Islam. Bangga kalabân Islam, sanggup menjatuhkan daulah-daulah orèng kafir sè jâ-rajâ. Tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn, abhânta amennang, jhâ' rèng ghâjâna bhâi ngangghuy ghâjâna rèng Kristen. Betul? Betul tidak? Mayu tèngghu ka lan-jhâlân dhisa rowa. Satèya na'-kana' dhât-ngodâdhâ mon acokor, obu'na abârna. Rèng nagghuwân bâdâ nga' rè coran. Sè dhât-ngodâdhân obu'na abârna. È bâbâ celleng, è attas abârna. Bânnè sè binè', mon sè binè' ta' arapa. Sè lakè' dhisa rowa. Dhât-ngodâdhân. Sala dâ' iyâ, calana bânnè calana Islami. Dhân kaulâ ta' abhânta merek, kèng calana ghâjâna bânnè ghâjâ Islami. Partanya'anna samangkèn, abâ'na, sè ngodâ, sè obu'na abârna. È dâlem atèna bâ'na sapa sè menjadi conto, sè? Siapa yang menjadi contoh saèngghâ abâ'na pèdè mapaddhâng bârnana obu'? Sapa? Ronaldo, kèyaè. Oh, Ronaldo. Yâ, pas bân ta' Islam mennang, sampè' obân ta' kèra mennang, tarètan. Ma' polè Islam, sepak bola ta' mennang bâri'. Haram ta' kèra mennang. Dân kaulâ bhunga Indonesia ta' mennang. Dina. Jhâ' Islam bhâi ta' èjâgâ, abân ta' sepak bola. Pler dina. Bâji' engko'. Wah, nangèssa dingebbâlâ kala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ebbal polana kala bâri' 4-0, can. Kaulâ ta' onèng, kèng polana èstoryn è kèyaè, apa rèya ma' bânnya' è kèyaè bân ta' ebbal rèya. Bângki dân kaulâ nèko bâdâ kèyaè dâri Kalimantan. Storyn ebbal, ebbal, apa ebbal? 4-0, can. Ya Allah. Ma' heran, sampè' kèyaè ta' empan polana ebbal kala. Abân ta' Islam mennang, ebbal kala, politik kala, bisnis kala, semuanya kala. Maka ngèrèng para rabu, abâli ka jhâlân Ghustè Allah, dân kaulâ yakin Indonesia ka'dinto akan menjadi pelopor kemenangan Islam di masa depan. Takbir. Èngghi, dân kaulâ yakin. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sayakhruju aqwamun minal masyriq, rayatuhum sud, ya'tazzuna bil Islam," au kama qala Nabi. Bhâkal kalowar kelompok-kelompok dâri timur. Ta' onèng dâri bun ka'dimma, yang penting dâri timur. Yang akan membawa Islam ka'dinto jaya di akhir zaman, mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' jhâpo'a ka'dinto. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi dân kaulâ dâ' para ajunan, mandhâr dhâddhi èlmo sè amanfaat. Bân insyaallah, marèn dâri ka'dinto langsung tèdung, sè andi' binè ghellu' binèna, la jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhânta. Ta' èngghi? Du'a èngghi. Adâ' polè, Kèyaè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. لا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا إلينا شقيا أو مطرودا أو محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى الإسلام والإيمان الكاملين جميعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أسماعنا وفي أبصارنا وفي قوتنا وفي كل شيء أعطيتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا الله أن تمن علينا، أن ترزقنا حسن الاستقامة، ومن علينا بحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الاستقامة، ومن علينا بحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الاستقامة، ومن علينا بحسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم أعد علينا هذا المجلس وهذه الليالي المباركة علينا أعواما مديدة وأعمارا طويلة في خير ولطف وعافية يا رب العالمين. اللهم إن لنا حوائج كثيرة أنت أعلم بها منا يا الله. نسألك أن تقضيها لنا بجاه نبيك سيدنا محمد. أفضل وسائل لديك يا الله أن تحقق لنا مرادنا وتشرح لنا صدورنا وتيسر لنا أمورنا وتبلغنا آمالنا يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. وبحرمة الفاتحة.